Piancilna a lian 6. Mihing a gitlohna. Leitungah mite tam dingin hong kipan in, amau sung panin tanute hong suah ciangin, Pasian tapate in mite tanute hoihsa uh ahih manin, a deih bangun tuate zi-in a la uh hi. Tua ciangin Topa in, mihingte nungta paisuak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh mihing pumpi in a si thei ci le sa hi a, a khan in kum 120 hi ding hi, a ci hi. Pasian tapate in mihing tanute luppihin, amaute in ta a neih hun laitak hitaleh, tua khit hitaleh, amau suan le khak Nephilim a kici mite leitungah om hi. Hih mite in tanglai-a mi thahat, mi minthangte ahi uh hi. Leitungah mihing a gitlohna a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi. Tua ahih ciangin Topa in, ka piansaksa mihing, ganhing, a bokvak ganhingte le huihlak vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute ka bawl ka khial hi, a ci hi. Ahi hangin Noah in Topa maipha a mu hi. Noah in teembaw bawl. Hihte in Noah suan le khakte ahi hi. Noah in a thuman mi khat hi a, ama khangah paubaang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Noah in tapa thum, Shem, Ham le Japheth a nei hi. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna kidim hi. Pasian in leitung en a, a kisiagawp mu hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh a sia-in a gamta lo kuamah om lo hi. Pasian in Noah kiangah, mi khempeuh beisak ding ka khentat zo hi. Bang hang hiam cih leh amau hangin leitungah ngongtatna kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Nang adingin Noah taak sing tawh teembaw khat bawl in. Teembaw sungah a deite bawl inla, a sung le a pua kultal tui tawh zut in. Na bawl nading dan in hih bang ahi hi. Teembaw a sauna pi 450, a zaina pi 75, a sanna pi 45 hi ding hi. Teembaw adingin kongkhak khat bawl inla, tua tung pi 1 le a lang ciangah zawh bawl in, a pangah teembaw kongkhak bulh in, a dawl nuainung, a dawl nihna le a dawl thumnate bawl in. Bang hang hiam cih leh en in, leitungah a om nuntak husanna a nei khempeuh susia dingin leitungah tuicin ka tungsak ding hi. Leitunga om khempeuh si ding hi. Ahi hangin nang tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Teembaw sungah nang na hong pai ding hi. Nang, na tapate, na zi le na tapate zite tawh na paikhawm ding uh hi. Nuntakna a nei khempeuh nang tawh a nungta dingin nam khat ah nih ciat teembaw sungah na paipih ding hi. Tuate pen a nu le a pa hi ding hi. Vasate amau nam ciatin, ganhingte amau nam ciatin, leilaka a bokvak ganhingte peuhmah amau nam ciatin a suakta dingin nam khat ah nih ciat nang kiangah hong pai ding uh hi. A kine an nam khempeuh zong la inla khol in. Tuate pen nang le amaute adingin an ding ahi hi, a ci hi. Noah zong tua bangmahin a gamta hi. Amah in Pasian thupiak khempeuh a hih hi.